Nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus hauv Facebook thiab hauv YouTube txhua leej txhua tus na yom. Xws li sij hawm no kuv kuj yuav los tham txog ntawm tus mob stroke los yog tias mob tuag tes tuag taw, mob a mab phaj a mab phwb no na yom. Ces cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg leej twg uas koj muaj teeb meem txog ntawm koj li xub qab phaj ua rau koj mob taub hau mob hlwb los mus rau ua rau koj tuag ib sab nrog cev na yom, koj los mloog qhov clip video ntawm no yuav muaj txoj hau kev tawm rau koj thiab yuav muaj txoj hau kev pab koj kom koj dim tau ntawm tus mob no na yom. Xws li tus mob no ces nws kuj yog tshwm sim vim rau qhov hais tias koj muaj txoj hlab ntsha txhaws los yog tias xev lwj ua tas saum koj lub xab moos na yom, ces thiaj li ua rau koj muaj teeb meem txog ntawm koj li xub qab phaj los tias muaj teeb meem txog ntawm koj kev khuab khum koj lub nrog cev na yom. Xws li peb lub hlwb no ces kuj yog ib lub uas yuav los khuab khum rau peb lub nrog cev, khuab khum peb tej qhov ncauj qhov muag qhov ntswg pob ntseg huv tib si na yom. Thaum koj lub hlwb no nws ua tsis tau hauj lwm lawm ces kuj yuav ua rau koj muaj teeb meem txog ntawm koj tej xeeb pab xaj los mus rau koj tej qhov ncauj, koj tej tes tej taw thiab koj tej qhov muag qhov ntseg huv tib si. Ces ntawd nws yog ib qho teeb meem uas tsim txom thov la mas rau koj thiab yog hais tias koj lub hlwb no nws ua tsis tau hauj lwm li no lawm na yom. Vim rau qhov hais tias kev noj haus ntawm peb na yom, thiab uas peb tej roj tej ntsha no ces uas thaum uas nws tsis zoo lawm ces kuj yuav ua rau peb cov ntshav nyeem ntshav nplaum mus txhawm rau peb txoj hlab ntsha, vim rau qhov tias peb txoj hlab ntsha nyob rau saum paj hlwb ntawd nws npo npas heev, nws me me xwb na yom, ces ntawd uas nws thiaj li ua rau muaj teeb meem txog ntawm peb lub hlwb, cov ntshav mus ywg tsis tau peb lub hlwb ces ua rau peb lub hlwb ntawd nws xwb na yom. Ces yog li ntawd leej twg yog tias koj muaj tus mob stroke los tias mob tuag tes tuag taw no koj yuav muaj tus a kas xws li qhov thib ib na yom, koj yuav hnov mob mob ntawm koj lub hlwb tas li na yom, mob koj lub hlwb tas li los mus rau koj noj tej tshuaj kev puaj tej no mus rau los nws tsis zoo li no na yom, ces kuj yog yuav tau mus kuaj seb koj puas muaj tus mob stroke no na yom. Los mus rau qhov thib ob ces kuj yog koj yuav muaj tus a kas xws li koj lub qhov muag txaij, qhov muag plooj plooj tsis pom kev no na yom. Ho qhov thib peb na yom, kuj yog tshwm sim rau ntawm uas kev uas koj lub qhov ncauj zij los mus rau koj hais lus txhav txhav, hais lus tsis meej. Ces qhov thib plaub ces kuj yog koj yuav muaj tus a kas xws li koj li kev toj xab noom tsis tau zoo tej no na yom, xws li uas koj muaj tib neeg hu koj los yog tias tsa koj los yog tias lawv pum koj tej no na yom, koj kuj tsis hnov zoo li no ces kuj yog hais tias kev toj xab noom ntawm koj lub haj kais ntawd nws tsis toj xab noom tau zoo ces thiaj li uas yog tshwm sim los ntawm muaj tus mob no tau ib yam nkaus thiab no yom. Thiab qhov thib tsib ces kuj yog tshwm sim muaj tus a kas xws li koj tej tes tej taw tsaug tsaug tsis muaj zog los mus rau koj cia li tuag ib sab nrog cev xws li tuag ib sab tes los mus rau ib sab taw na yom, yuav ua rau koj sab tes thiab sab taw ntawd nws tsa tsis tau na yom. Ces ntawd kuj tshwm sim los vim rau qhov hais tias koj sab hlwb, ib sab hlwb no nws khuab khum rau koj lub nrog cev no nws tsis tau lawm no yom, thiaj li ua rau koj muaj teeb meem li no. Vim rau qhov hais tias peb lub hlwb no nws yuav muaj ob sab ne yom, muaj ob sab, sab laug ces kuj khuab khum peb lub nrog cev sab xis, sab xis kuj yog khuab khum rau peb lub nrog cev phab laug. Yog li ntawd thaum uas peb ib sab hlwb twg nws ua tsis tau hauj lwm lawm ces nws kuj ua rau peb ib sab nrog cev ntawd nws tuag, ua rau ib sab nrog cev ntawd nws tsis xav maj khwb vais tau pov ka tib thiab no ne yom. Ces ntawd cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg, leej twg muaj teeb meem txog ntawm tus mob zoo li no na yom, kuv kuj muaj cov tshuaj los mus kho los mus fwb fum koj lub paj hlwb kom nws rov qab sawv los ua hauj lwm kom koj toj xab noom tau rau koj cov xeeb pab xaj thiab kuj muaj txoj hau kev qhia rau nej txhua leej txhua tus kom nej txawj npas npas ua kev nyuj kam rau nej tus kheej kom nej khwb vais tau yooj yim thiab kom nej ho tsis txhob tuag tes tuag taw, tsis txhob pes a mab phaj thiab. Tsis tas li no xwb, kuv kuj tseem muaj kev uas saib xyuas du les nej thaum uas nej yuav xeb tshuaj mus lawm kuv kuj uas yuav muab qhia txog hauv kev noj thiab qhia txog hauv kev caiv zaub caiv mov los mus rau saib yuav tiv tam nej tus a kas cum kuaj nej noj xeb tshuaj ntawd es nej zoo ntawm nej tus mob thiab na yom. Ces ntawd cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg, yog leej twg muaj tus mob zoo li no na yom, nej xam maj tiv tauj tuaj rau kuv tus npawb xov tooj uas nej pom nyob rau ntawm qhov clip video ntawm no. Kuv txaus siab yuav muab qha pw xam rau nej txhua leej txhua tus thiab muab txoj kev pab rau nej txhua leej txhua tus kom nej dim tau ntawm nej tus kab mob kev nkeeg na yom. Xws li uas xeb tshuaj kho tus mob stroke ntawm no ces kuj muaj li tsib taub na yom. Xws li tau ib ces kuj yog noj mus fwb fum koj lub paj hlwb, noj mus kho koj lub paj hlwb doi toos na yom, kom koj lub paj hlwb no rov qab sawv tau los ua hauj lwm zoo li qub. Ho tau thib ob ces kuj yog noj mus kho rau koj tej leeg tej xeeb paj xaj thiab kho rau koj cov hlab ntsha liab hlab ntsha dub kom nws ywj yus los yog hais tias tsis txhob tawg yooj yim, thiaj li tsis ua rau koj muaj teeb meem txog ntawm uas koj cov hlab ntsha txhaws na yom. Ho tau thib peb ces kuj yog noj mus kho rau koj cov ntshav kom koj cov ntshav tsis txhob nyeem, mus phawb oxygen rau koj cov ntshav kom koj cov ntshav nws npaum li xub es thiaj li tsis ua rau koj cov ntshav nyeem nyeem mus txhaws rau koj tej hlab ntsha tej no na yom. Los mus rau tau thib plaub ces kuj yog noj mus ntxuav tej xas phib xas khe mis, ntxuav tej khoom xiam nyob rau koj lub txoj hlab ntsha hauv koj cov roj cov ntshav na yom. Xws li uas koj cov roj ntsha dub, ntshav nyeem, ntshav nplaum li no ces kuj yuav muaj cov xas phib xws li cov gas carbonic na yom, nws ntau ntau thiaj li ua rau koj cov ntshav no nws tsis zoo ces yog li ntawd nws kuj yuav mus qhab cov no tawm pov tseg kom tas thiab thiaj li yuav pab tau koj cov ntshav no nws zoo thiab thiaj li ua rau cov xas phib no tsis muaj nyob tub qhab ntau ntau rau koj cov roj ntsha na yom. Los mus rau tau thib tsib na yom, tau thib tsib ces kuj yog ib tau uas noj mus kho kas a xej, noj mus tua kab mob nyob rau koj tej roj ntsha, los mus pab rau koj li phum khub kas ntawm koj lub nrog cev kom koj lub nrog cev muaj zog, kom koj thiaj li dim tau ntawm koj tus mob stroke no thiaj li ua rau koj tej tes tej taw ntawd rov qab khwj vais tau zoo li qub thiab thiaj li ua rau koj rov qab toj xab noos tau zoo li qub thiaj li tsis ua rau koj muaj teeb meem txog ntawm mob a ma phaj na yom. Ho yog hais tias koj tsis kho koj tus mob no ntev mus yuav ua rau koj lub cev maj mam xwb xoom zuj zus mus ua rau koj piam a ma phaj, yuav ua rau koj tsis xam maj khwj vais tau xab duaj li qub thiab yuav ua rau koj tau tab kaum na yom. Xws li uas yog hais tias muaj teeb meem rau koj ces kuj yuav tab kaum rau koj tej me tub me nyuam tej no na yom. Ho yog tias muaj teeb meem txog ntawm koj tus me nyuam ho mob li no los kuj yuav tab kaum rau tej niam tej txiv yuav tau muaj ib tug saib xyuas du le nws thiab kuj yog ib qho tsim txom thab mas rau tus tib neeg mob ntawd kawg nkaus li na yom. Ces ntawd hnub no kuv kuj los qhia li me ntsis li no rau nej txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab hais tias qhov clip video ntawm no nws yuav muaj txiaj ntsig rau nej txhua leej txhua tus thiab. Yog hais tias nej pom tau hais tias nws muaj txiaj ntsig rau nej thiab nej tej neeg txheeb neeg ze tej no thiab no ces nej pab kom like kom share mus rau nej cov neeg txheeb ze kom lawv ho tau pom thiab. Yog hais tias lawv muaj tus mob zoo li no los lawv thiaj li muaj txoj hau kev kho, muaj txoj hau kev tawm rau lawv tus kheej kom lawv dim tau ntawm tus mob no na yom. Yog li ntawd hnub no kuv tsuas los ntsib nej sawv daws li no xwb, lwm lub caij lub nyoog zoo caij zoo nyoog los yog hais tias muaj tej yam zoo zoo kuv mam li rov qab los qhia rau nej sawv daws dua na yom. Sawv daws nyob zoo.